Okei. Õhtu missugune? Segased ajad, segased inimesed. Tuli teada, et Tatari tänava rivis sai Tatar otsa. Okei. Karantiini kuin 2020 võistlusele saabus esimene demo. Ja mul on väga hea meel seda koos teiega kuulata. Nii et, hea rahvas! Kallid inimesed, sümpaatsed tegelased, teie ees on maailma kõige parem lugu teha, Karantiini! Tegelt juhtus, tuli mingi viirus, kõigil hakkas puhkus, sobib kodust välja minna ei tohi, väga tore, polnud plaaniski, laen akusi, varem hui laadisin, pea pilvedes ise hoian maadligi, sellest ajast, kui litrad veel küps oli, olgem ausad, mul on ammu kõik sümptomid, mu pea lõhub, kui sa vaatad mulle silma, kops koos, kui sa riided võtad seljas, süda paha, kui sa riided paned selge, külma värinad, kui toast astud välja, ainus asi, mis mul vahel ei meeldi, peldiku paperi meemid, liikumispiirange sina minu peas nagu keemikul on tabelis keemik. Karantiinis, süsteemal hõitsin niigi, kuid õhtul kuulsin raadiosteeri olukorrast riigis ja see on liiga karm, et käituda kui narr, kui asjad hetkel nii, siis näeme mõni teine kord. Neljad prosandid karantiinis, süsteemal hõitsin niigi, kuid õhtul kuulsin raadiosteeri olukorrast riigis, ei tea mil mõistma hakkan, su lähedus on nakka. Anna andeks, mul on lühis, et mida üldse teha tohib, ja selle vastu pole rohtu, nii et ta ei poh, keegi köhib, sa liigud jälle samamoodi, nad räägivad, et sa oled kõikel, ja ma ei pääse toidu poodi, pidin bensukasse sõitma. Kolmurk või leis, oi ei, igatsin su toite ja su erguta vaid võimeid. Ma tahtsid ainult millal, siis külmutatud sarve sai ja kes on saanud. Kus sa nüüd karantiinis, süsteemal hõitsin niigi, kuid õhtul kuulsin raadiosteeri olukorrast riigis, ja see on liiga karm, et käituda kui narr, kui asjad hetkel nii.